August 8th, 1978, The Glottalization Study with Ernesto Ochoa. Li aatin a'in k'a naxye. Li aatin a'in ka' naxye. Li aatin a'in chakach naxye. Li aatin a'in ak'ach naxye. Li aatin a'in sak naxye. Li aatin a'in sak naxye. Li aatin a'in ak naxye. Li aatin a'in t'an naxye. Li aatin a'in ta naxye. Li aatin a'in t'aqt'aq naxye. Li aatin a'in tak tak naxye. Li aatin a'in maat'an naxye. Li aatin a'in maatan naxye. Li aatin a'in sot naxye. Li aatin a'in b'ot naxye. Li aatin a'in q'aj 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 naxye. Nuestro. Li aatin a'in q'aj naxye. Yizafar. Li aatin a'in b'oq- b'oq'ok naxye. Otra vez, Zafar. Li aatin a'in b'oq'ok naxye. Llamar. Li aatin a'in b'oqok naxye. Li aatin a'in aq'al naxye. Li aatin a'in aqam naxye. Zafelo. Li aatin a'in b'oq naxye. Llámalo. Li aatin a'in b'oq naxye. Li aatin a'in tz'a naxye. Li aatin a'in tzo' naxye. Li aatin a'in atz'am naxye. Li aatin a'in k'atze'k naxye. Li aatin a'in patz naxye. Li aatin a'in k'atz naxye. Li aatin a'in b'ut'uk naxye. Li aatin a'in b'ut naxye. Li aatin a'in kutuk naxye. Li aatin a'in ch'a' naxye. Li aatin a'in chaj naxye. Li aatin a'in poch'ok naxye. Li aatin a'in pachach naxye. Li aatin a'in poch naxye. Li aatin a'in poch naxye. Li aatin a'in och naxye. Li aatin a'in b'aj naxye. Li aatin a'in paj naxye. Li aatin a'in tob'ok naxye. Li aatin a'in topok naxye. Li aatin a'in tob' naxye. Li aatin a'in top naxye. Li aatin a'in k'aj naxye. Li aatin a'in ka' naxye. Li aatin a'in taab' naxye. Li aatin a'in tap naxye. Li aatin a'in yok'ok naxye. Li aatin a'in okox naxye. Li aatin a'in hopb'il naxye. Otra vez. Li aatin a'in hopb'il naxye. Li aatin a'in hop naxye. Li aatin a'in hop naxye. Li aatin a'in hopb'al naxye. Otra vez. Li- Abriendo pollo. Li aatin a'in hopb'al naxye. Li aatin a'in k'opb'il naxye. Otra vez. Li- Picoteado. Li aatin a'in k'opb'il naxye. Li aatin a'in k'op naxye. Li aatin a'in jek'b'il naxye. Otra vez. Li aatin a'in jeb'b'il naxye. Li aatin a'in jeb' naxye. Li aatin a'in pech'b'il naxye. Otra vez. Li aatin a'in ch'epb'il naxye. Li aatin a'in ch'ep naxye. Li aatin a'in tz'apb'il naxye. Li aatin a'in hob'b'il naxye. Li aatin a'in hob' naxye. Li aatin a'in tz'apb'il naxye. Otra vez. Li aatin a'in tz'apb'il naxye. Li aatin a'in tz'ap naxye. Li aatin a'in chapb'il naxye. Li aatin a'in chap naxye. Li aatin a'in sib'il naxye. Otra vez. Li- Ahumado. Li aatin a'in sib'il naxye. Li aatin a'in sib' naxye. Li aatin a'in tz'ub'il naxye. Li aatin a'in tz'ub' naxye. Li aatin a'in t'upb'il naxye. Li aatin a'in. T'up naxye. Li aatin a'in hesb'il naxye. Li aatin a'in yitb'il naxye. Li aatin a'in chiqb'il naxye. Li aatin a'in hes naxye. Li aatin a'in hit naxye. Li aatin a'in chiq naxye. Li aatin a'in kab' naxye. Li aatin a'in kab'lak naxye. Li aatin a'in kab' naxye. Aatin a'in kab'al naxye. Li aatin a'in puub'ank naxye. Li aatin a'in puub' naxye. Li aatin a'in xpuub'ank xpuub'ank naxye. Li aatin a'in xpuub'ank naxye. Li aatin a'in puub'ank naxye. Otra vez. Li aatin a'in puub'ank naxye. Li aatin a'in kab' naxye. Li aatin a'in puub' naxye.